cigarette électronique n'est pas autorisée, doit être éteinte. C'est 2230. La société, c'est sympa. Thank you. Les issues de secours doivent rester dégagées. Il est interdit de fumer. La cigarette électronique n'est pas autorisée, doit être éteinte et conservée sur vous. Les pleins de carburant sont en cours pour cette raison. Veuillez laisser votre ceinture détachée. Ladies and gentlemen, welcome aboard Air France. We will be with you at Boeing 777 until we reach Je sais pas ce que j'ai souhaité. Alors moi je pense qu'il faut que tu laisses par exemple. Bonsoir. D'accord, oui. Ton impôt sur bien moi, c'est 47. Oui. Le 31 après 47, c'est plutôt, je me pense que... Attendez. Bon, merci. Ah, si j'ai pas mis de lunettes, ça. Je voyais vaguement. T'as beaucoup pensé sur ce vol. Ouais, t'as beaucoup pensé sur ce vol. Ou à Bali, ou à Bali, Australie. Il faut que je prenne mes petites médailles. Tu peux les cumuler?
your safety and comfort, please take a moment to watch the following safety. Chaque fois que ce signal est allumé, nous vous prions d'attacher votre ceinture. Whenever the seatbelt sign is on, please make sure your seatbelt is securely fastened. Nous vous recommandons de la maintenir attachée de façon visible lorsque vous êtes assis à votre siège. We recommend that you keep your seatbelt fastened and visible at all times while sitting. Pour détacher votre ceinture, soulevez la partie supérieure de la boucle. To release the seatbelt, just lift the buckle. Pendant le roulage, le décollage et l'atterrissage, veuillez redresser votre siège, ranger le porte-gobelet, la tablette et le repose-jambes. Pensez également à ouvrir le cache de votre mur et profitez de la vue. During taxi, takeoff and landing, please fold over your tray table and cup holder. Put your seat in the upright position and retract your leg rest. Please also raise your window blind and enjoy the view. Pour votre sécurité, tous les bagages, objets volumineux et appareils électroniques les plus lourds doivent être rangés dans les compartiments. Les accessoires seront placés sous le siège devant vous, à l'exception des places aux issues, bien entendu. For your safety, please stow all luggage, bulky items, and larger electronic devices into the overhead compartments. Accessories can be stored under the seat in front of you, except for the seats at the rear. En cas d'évacuation, laissez vos bagages à leur place, suivez les signaux et les marquages lumineux au sol jusqu'à l'issue la plus proche. Les membres de l'équipage portant un insigne rouge sont chargés de votre sécurité. In case of evacuation, tightly around your waist. Une fois à l'extérieur de l'avion, gonflez votre gilet en tirant sur la poignée rouge. Inflate your life jacket by pulling down on the red handle. Release only when you are outside the aircraft. En cas de dépressurisation, un masque à oxygène tournera automatiquement devant vous. If there is a sudden decrease in cabin pressure, your oxygen mask will automatically drop down in front of you. Veuillez alors retirer votre masque chirurgical et tirer sur le masque pour libérer l'oxygène, puis placez-le sur votre nez. Is in the upright position. Nous vous invitons à consulter la notice de sécurité placée devant vous. We invite everyone to read the safety information leaflet located in the seat back pocket. Merci pour votre attention. Thank you for your attention. Au nom d'Air France, tout l'équipage vous souhaite un excellent vol. On behalf of everyone at Air France, we wish you a very pleasant flight. Carlos, ¿dónde se pone el USB? ¿Lo has visto? ¿Dónde?
Singapore approximately in about 40 minutes. Stop within Singapore, temperature 71 degrees. VNC 8 descente. E-cigarettes are not permitted and smoking is prohibited. We recommend that you read the safety card in front of you. VNC, prépare pour l'atterrissage, merci.
désactiver le mode avion. Votre ceinture de sécurité doit rester attachée jusqu'à l'extinction de la consigne. Nous vous prions d'être attentifs aux éventuelles chutes d'objets et l'ouverture des coffres à bagages. Nous vous remercions d'avoir voyagé avec Air France. Air France est une partenaire Catine vous souhaite une très agréable fin de journée à Singapour et un excellent voyage si vous êtes en correspondance. Ladies and gentlemen, welcome to Singapore Changi International Airport. It's now 4:50 p.m. You may now deactivate flight mode. Please keep your seatbelt fastened until the dehumidifier has been switched off, and be careful when opening the overhead compartments as items may fall out. We thank you for flying with Air France. Air France and its Cathay partners wish you a pleasant evening and an excellent and welcome disembarkation in order to enable our ground team to assist you. Well, I guess it's lost.